Բարի լոյս, Տէրը օրհնէ բոլորիս։ Մեծ հրաշալի Աստուած ունինք, որ հրաշքներ կը կատարէ ամէն վայրկեան այն մարդուն համար, որ կ'ուզէ տեսնել եւ լսել իր հրաշքները։ Ինչպէ՞ս էք։ Ուրախ եմ, ուրախ եմ, որ լաւ էք, Տէրը օրհնէ։ Նախ կ'ուզեմ իսկապէս ասել, որ ես ալ շատ, շատ ուրախ եմ, որ այս 14 օրը ձեզի հետ անցուցի, եւ իսկապէս ինձ համար նաեւ մեծ օրհնութիւն էր աւելի մտերմանալու տարբեր քոյր-եղբայրներու հետ։ Շնորհակալ եմ եկեղեցւոյ պատասխանատուներին, հովիւին, որոնք ընդունեցին ինձ, հրաւիրեցին եւ վստահեցան նաեւ, որ մենք հոգեւոր գործեր կատարենք իրար հետ։ Իսկապէս ուրախութեամբ կը վերադառնամ, լեցուած կը վերադառնամ։ Ուրախ եմ ամէն մէկուդ հիւրասիրութեան համար, հիւրընկալութեան համար, եղբայրասիրութեան համար, աշակերտներ, ձեզի ալ ձեր յարգանքին համար, ամէն անգամ որ կը տեսնուինք, ըլլայ ժողովներուն, ըլլայ դուրսը, Աստուած օրհնէ ձեզ, բրավո։ Ապրիք, ուրախ ենք, որ այս առիթը տրուեցաւ քիչ մը աւելի Տիրոջ հետ ապրելու նաեւ, եւ փառք Տիրոջը այս օրերուն համար։ Կ'երթամ վաղը, եթէ Տէրը կամի, եթէ օդակայանը բաց ըլլայ, բայց վստահ կը վերագտնենք իրար, եթէ ոչ հոս, վստահ երկինքը։ Անոնց հետ, որ Յիսուսով ձեռք ձեռքի բռնած կ'ապրինք։ Ամէն, փառք Յիսուսի, ուրախ ենք։ Ուրեմն ժամանակ, քանի որ շատ, ասիկա դեռ հին ժամն է, պատուելի, չէ՞։ Հա, դեռ հին ժամն է։ Տէրը օրհնէ։ Եղա։ Փառք Տիրոջը։ Ուրախ եմ։ Նայեցէք, կը համընկնէ այսօր ինչ բանի մասին որ պիտի խօսիմ, ինչ որ այսօր մեր մայստրոյին աղօթեցինք, ինչ որ նաեւ կարդացուեցաւ փոխանցած ընթերցման ընթացքին։ Ես կը հաւատամ, որ Սուրբ Հոգին կ'առաջնորդէ ընդհանուր պաշտամունքը, եւ կը հաւատամ, որ Աստուած կ'ուզէ, որ մեզ տանիլ առաջ իր ռիթմերով, ռիթմը գիտէք ինչ է, իր արագութեամբ, իր քայլերով։ Փառք Տիրոջը։ Կ'ուզեմ վերնագիրի պէս բան մը ըսել, հետեւեալն է, կամ հարցումով աւելի ըսեմ, արդեօք կը հաւատա՞ս, որ Աստուած քեզմով, քեզմով այս աշխարհի մէջ բան մը կ'ուզէ փոխել։ Մէկ հոգի կը հաւատայ սրահի մէջ։ Արդեօք կը հաւատամ, որ Աստուած ինձմով, ինչպէս որ եմ, լաւ, տկար, ինկած, զօրաւոր, հեչ կարեւոր չէ, բայց ինձմով բան մը կ'ուզէ փոխել աշխարհի մէջ։ Սիրելի քոյր-եղբայրներ, եթէ այս կէտը յստակ ըլլայ, Ամերիկա երթանք կամ Ֆրանսա երթանք կամ Լիբանան մնանք կամ Հայաստան երթանք, հեչ բան մը չի փոխեր։ Քանի որ Աստուած կ'ուզէ մեզմով բան մը փոխել։ Ուր որ դրած է մեզ, ուր որ կ'առաջնորդէ մեզ, ինչ բանի մէջէն որ կ'անցնինք, ինչ վիճակների մէջ որ կը գտնուինք, մենք կը հաւատանք, հիմա պիտի ըսեմ ինչու, քանի որ Աստուծոյ խօսքը պիտի կարդանք, կը հաւատանք, որ Աստուած, եթէ քեզի կեանք տուաւ, լաւ լսէ, կեանք տուաւ, 20 տարի ապրեցար, 100 տարի ապրեցար, հեչ կարեւոր չէ, բայց եթէ կեանք տուաւ, այդ կեանքը նպատակի համար տուաւ, երիտասարդներ։ Նպատակի համար դուք ստեղծուեր էք, մենք ստեղծուեր ենք։ Եւ այդ նպատակը, որ այս աշխարհի մէջ Աստուած կ'ուզէ մեզի պէս մարդ։ Մէկ խօսքով կրնաս ըսել, Աստուած ինծի կ'ուզէր այս աշխարհին մէջ։ Կրնա՞ք ըսել։ Աստուած ինծի կ'ուզէր այս աշխարհի մէջ։ Ինծի պէս մէկը, իմ դեֆոներով, իմ լաւ կէտերով, իմ վատ կէտերով Աստուած կ'ուզէ ինծի պէս մէկը, եւ ինք ստեղծեց ինձ իր նպատակները կատարելու համար։ Կը հաւատա՞ք այս կէտին։ Հալելույա։ Կ'ուզէ՞ք այս նիւթով խօսինք քիչ մը իրար հետ։ Մի քանի համարներ, որ գիտնաք, որ Սուրբ Գիրքէն կ'ըսեմ։ Առաջինը Տիտոսի մէջ կ'ըսէ. «Յիսուս իր անձը մեզի համար տուաւ, որպէսզի մեզ ամէն անօրէնութենէ ազատէ եւ մաքրէ»։ Առաջին։ Յիսուս նախ կ'ուզէ ինձ ազատել եւ մաքրել ամէն անօրէնութենէ։ Երկրորդ, իրեն սեփական ժողովուրդ ընէ։ Երկրորդ, ինծի դնէ իր եկեղեցիին մէջ։ Սեփական ժողովուրդը իր եկեղեցին է։ Ասոր համար ստեղծեց, ասոր համար խաչուեցաւ, ասոր համար յարութիւն առաւ, որպէսզի քեզի եւ ինծի նախ մաքրէ, սրբէ, ասի ապաշխարութիւնն է, ասի յանձնուիլն է, ասի վերստին ծնունդն է, հալելույա։ Եւ երբ որ կը մաքրէ եւ կը սրբէ մեզ, կը դնէ մեզ իր ժողովուրդին մէջ, իր սեփական ժողովուրդին մէջ, ասիկա եկեղեցին է։ Բայց նպատակը այն չէ։ Նպատակը այն չէ։ Նպատակը շարունակութիւնն է։ Որպէսզի, կ'ըսէ, մենք իր բարի գործերուն նախանձախնդիր ըլլանք։ Որպէսզի մենք իր գործերը կատարենք։ Ուրեմն նպատակը իր գործերը կատարելն է, միջոցը փրկութիւնն է եւ եկեղեցին է։ Ուրեմն շատեր կը կարծեն, որ նպատակը փրկուիլն է։ Ոչ, միջոցն է փրկուիլը։ Նպատակը իր ձեռքը եւ ոտքը ըլլալ այստեղ եւ յաւիտեան իրեն ծառայել։ Յաջորդ համարը, Երկրորդ Կորնթացիս 5-րդ գլուխ։ Ուրեմն, եթէ մէկը Քրիստոսին մէջն է, եթէ մէկը վերստին ծնուած է, ապաշխարեց, Յիսուսին յանձնեց իր կեանքը, անիկա, կ'ըսէ, նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ահա ամէն ինչ նոր եղաւ։ Աստուած հինը մէկ կողմ կը նետէ եւ նորը կը ստեղծէ։ Մենք հիները շատ չենք սիրեր, մեր կեանքին հիները։ Ես իմ կեանքիս հին կեանքս չեմ սիրեր։ Կա՞յ մէկը, որ իր հին կեանքը չի սիրեր։ Շնորհակալ ենք, պատուելի Տաթեւ, ալէլուիա։ Ուրիշ մէկը չկայ, իր հին կեանքը չի սիրեր։ Ոչ թէ բոլորդ կը սիրէք, սկիզբէն մինչեւ հիմա լաւ կեանք ունեցեր ենք։ Ոչ։ Հիները, մեղքի կեանքը, աղտոտ կեանքը, աշխարհային կեանքը։ Յիսուս եկաւ, որ մեզի հինէն ազատէ։ Ինչո՞ւ։ Որ մեզի նոր մարդ ընէ, նոր կեանք տայ։ Ալէլուիա։ Ամէն։ Արթնցէք քիչ մը։ Ալէլուիա։ Ուրեմն հիները անցան, ամէն ինչ նոր եղաւ, այս ամէնը, կ'ըսէ, Աստուծմէ է, քեզմէ չէ, Աստուծմէ է։ Մեզի իրեն հետ հաշտեցուց Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով։ Հիմա լաւ լսեցէք։ Եւ մեզի տուաւ հաշտութեան պաշտօնը։ Մեզի տուաւ գործ մը։ Ուրեմն հիները մեր մէջէն հանեց, աղտոտութիւնները մեր մէջէն հանեց, մեզ մաքրեց իր արիւնով, այո, խաչը կը յիշենք, յարութիւնը կը տօնենք, ամէն, այդ բոլորը ըրաւ, որ մեզ մաքրէ, մեզ սրբէ, մեզ եկեղեցիի մէջ դնէ եւ մեզի գործ տայ։ Ծոյլերը երկինք չեն կրնար մտնել։ Ալէլուիա։ Անոնք, որ աշխատանք չի սիրեր, յառաջ երթալ չի սիրեր, չի կրնար մտնել երկնքի թագաւորութեան մէջ։ Ուրեմն, կ'ըսէ, ամէնը անցուց, որ մեզի հաշտութեան պաշտօնը տայ։ Աստուած էր Քրիստոսով աշխարհիս իրեն հետ հաշտեցուց, լաւ լսեցէք, անոնց յանցանքները իրենց ներեց, որ մեզի վստահեցաւ հաշտութեան պատգամը, մեզի։ Աստուած շատ բաներ կ'ընէ եւ մեզի կու տայ, որ մենք կատարենք այդ գործը։ Անոր համար ըսի, որ ես կը հաւատամ, որ ինձմով Աստուած շատ գործեր պիտի ընէ։ Քեզմով ալ պիտի ընէ, քեզմով ալ պիտի ընէ, ով որ կը հաւատայ, կ'ընէ, քանի անոր համար ստեղծեց քեզի։ Շարունակենք, հետո ուրիշ բաներ ալ պիտի ըսեմ։ Հաշտեցուց եւ անոնց յանցանքները իրեն ներեց, մեզի վստահեցաւ հաշտութեան պատգամը։ Ուրեմն Քրիստոսի կողմանէ մենք դեսպաններ ենք, կ'ըսէք, դեսպանութիւն կ'ընենք։ Հայերէն՝ կ'ընենք։ Ոչ թէ կ'ընէ, այլ կ'ընենք։ Ինչո՞ւ, քանի որ Աստուած ուզեց քու մէջդ բան մը դնէ, որ դուն բան մը պիտի ընես աս աշխարհի մէջ։ Եւ բաներ պիտի ընես աս աշխարհի մէջ, որ ես չեմ կրնար։ Դուն պիտի ընես։ Դուն բան մը ունիս, որ ես չունիմ, ես բան մը ունիմ, որ դուն չունիս։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ալէլուիա։ Մեզի դեսպանութիւն կ'ընենք, Աստուած մեր միջոցաւ, կ'ըսէ, կոչ կ'ուղղէ ամբողջ աշխարհին եւ կ'ըսէ. «Քրիստոսի անունով հաշտուեցէք Աստուծոյ հետ»։ Մեր միջոցաւ կոչ կ'ուղղէ, իմ միջոցաւ բան մը կ'ընէ, ամբողջ աշխարհին փրկութիւնը կարծես դրեր է քու ուսերուդ վրայ։ Իմ միջոցաւ, կ'ըսէ, մեր միջոցաւ կոչ կ'ընէ աշխարհին։ Ուրեմն, սիրելի քոյր, եղբայրներ, այստեղ որ ես կը կարդամ, կ'ըսեմ, ստոպ, մէյ մը կանգնինք, տեսնենք։ Իմ Աստուածս ինձ ստեղծեց։ Իր որդին յարութիւն առաւ, մեռաւ, յարութիւն առաւ, Սուրբ Հոգին ղրկեց, որ իմ միջոցաւ բան մը փոխէ։ Ուրեմն Աստուած, երբ որ, պիտի կարդանք քիչ յետոյ, երբ որ որոշեց ինձ ստեղծել, Սարգիսը, ալէլուիա, մտածեր էր եւ որոշեր էր, որ Սարգիսով ինչեր պիտի ընէր աս աշխարհին մէջ։ Բայց Սարգիսը աշխարհին մէջ կը պտտէր։ Բանէ մը լուր չունէր։ Ինքը իր կեանքով կը զբաղուէր, հին կեանքին մէջն էր, սխալ բաներ կը խօսէր, սխալ բաներ կ'ընէր, լուր չունէր Սարգիսը։ Բայց մէկ անգամէն Յիսուս յայտնուեցաւ եւ ըսաւ, որ Սագօ, ես քեզի համար կեանք տուեր եմ, պատրաստեր եմ։ Եւ Սագոն ընդունեց Յիսուսի կեանքին մէջ մտնել։ Երբ որ Սագոն ընդունեց Յիսուսի կեանքին մէջ մտնել, Աստուած սկսաւ այն բանը, որ պատրաստեր էր Սագոյին համար, սկսաւ, որ Սագոն սկսի ընել այդ բանը, որ իրեն համար արդէն պատրաստեր էր։ Հասկցա՞ք հիմա միտքը։ Ալէլուիա։ Տէրը օրհնէ Սագոները։ Հասկցաք, Սագոն ըսել է հինէն նորին անցողները։ Սագօ, քեզի ալ։ Ամէն։ Յաջորդ համարը։ Վասնզի մենք, մենք Աստուծոյ ձեռագործն ենք, Յիսուս Քրիստոսով ստեղծուած բարի գործերու համար, Աստուած նախապէս պատրաստեց մեզ, որպէսզի այդ գործերուն մէջ մտնենք։ Նախապէս պատրաստեց մեզ, որպէսզի այդ գործերուն մէջ մտնենք։ Նախապէս որոշեր էր Աստուած, որ մենք մտնենք այն գործերուն մէջ, որ ինք պատրաստեր էր։ Ուրեմն պատրաստեր էր, պատրաստեր էր, բայց ես տեղեակ չէի։ Մինչեւ այն օրը Յիսուսը եկաւ եւ ընդունեցի Յիսուսը, այն ատեն բռնեց ինձ եւ դրաւ այդ գործերուն մէջ եւ ըսաւ. «Հատէ գնա»։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Հիմա դուն այդ գործին մէջն ես։ Ոչ թէ կիրակի կու գաս, կիրակի կ'երթաս, կիրակի կու գաս, կիրակի կ'երթաս։ Այդ գործին մէջն է, ոչ թէ կ'ըսես. «Հաւատացեալ եմ ես, փառք Աստուծոյ»։ Քեզմով ի՞նչ կը փոխէ աս աշխարհը, Աստուած ի՞նչ կը փոխէ աս աշխարհը քեզմով։ Քարոզչութեան համար չէ խօսքը, նայ, պիանոյով փոխեր է, 14, քանի 18 տարի, մայստրոն, փոխեր աստեղ, բան մը ըրեր ես, ալելույա։ Աղօթենք, որ երթաս աւելին ընես։ Աստուած տուեր է բաներ մեզի։ Եւ այդ տուածը մենք պիտի, ալելույա, ինչո՞ւ տուեր է, որ իր գործերը տանենք առաջ։ Ոչ թէ իմ գրպանս լեցնելու համար, իր գործերը տանելու առաջ։ Հասկցա՞ք։ Ուրեմն ինչ տաղանդներ որ Տէրը տուած է մեզ, սիրելիներ, ինչ տաղանդներ որ ունինք, ապաշխարութիւնը այդ է, որ ես աս կ'ընդունիմ Յիսուսը եւ այդ տաղանդները գործելու կը սկսիմ։ Չեմ նմանիր ուրիշին, հեչ կարեւոր չէ ինձ ով ինչ տաղանդ ունի։ Ես ինչ Տէրը տուաւ ինձի, այդ զօրութիւնը, այդ մտածելակերպը, այդ անձը, որ տուաւ ինձի Տէրը, որպէսզի ես իր գործերը կատարեմ, ինձմով կ'ուզէ բաներ մը փոխել, որ եթէ ես չկամ, այդ բանը չըլլար։ Ատալ ըսեմ, հպարտութիւն չէ ըսածս։ Երբ որ ես սկսեմ ինձմով, ըսել է մեզմով։ Բան մը կայ, որ եթէ դուն չընես, մէկը պիտի չկրնար ընել։ Եթէ դուն այդ մարդը չըլլաս, մէկը պիտի չկրնայ փոխել։ Դուն քու մէջդ տուած է բան մը։ Ուրեմն այս է հաւատքը, որ կ'ըսես. «Տէր, ինչ գործած է, գործած է Տէր, ահա։ Ահա, նորոգէ իմ մարդս, իմ մէջս», ինչպէս կարդացինք, կ'ըսէ. «Քու անձդ ինձ համար մեռաւ, որպէսզի իմ անօրէնութիւններս ազատէ», նախ ապաշխարենք։ Նայեցէք, ատալ ըսեմ քեզի, որ եթէ Յիսուսը քու մէջդ չէ, դուն բան մը չես կրնար ընել։ Է հա, ապա ի՞նչ։ Եթէ Յիսուսը իմ մէջը չէ, ես բան մը չեմ կրնար ընել իր գործերը։ Պէտք ունիմ ես ապաշխարութեան։ Տէր, այդ բանի համար, որ ինձ ստեղծեր ես, խնդրեմ, պարապի չապրիմ։ Նայեցէք, ձեր մահկանացու անկողինին վրայ չըսես օր մը. «Աման, ինչ ըրի որ աս աշխարհի մէջ։ Կեանքը եկաւ եւ անցաւ»։ Ասանկ մարդիկ կը մեռնին։ Կը մեռնին, գո վերջին վայրկեան դեռ չեն գիտեր ինչու եկեր են աշխարհ։ Բայց ես չեմ ուզեր, որ մենք չգիտնանք ինչու եկեր ենք աշխարհ։ Ես կ'ուզեմ, որ մենք գիտնանք ինչու եկեր ենք աշխարհ։ Եւ այդ բանի համար, որ Աստուած ստեղծեր է մեզ, մենք այդ բանին համար ապրինք եւ խնդրենք իր ներգործութիւնը, յանձնուինք Յիսուս Քրիստոսի, խնդրենք իր ներգործութիւնը, որ անոր համաձայն ապրինք, կեանքը իմաստ կ'ունենայ։ Անոր համար ըսի Ֆրանսա, Ամերիկա, Լիբանան, հեչ կարեւոր չէ։ Եթէ կեանքդ իմաստալից է, աշխարհին ամէն անկիւնը գնա, խնդիր չունի, գիտես, որ այնտեղ քու տեղդ կայ։ Դուն անոր համար հոն ես։ Եթէ ինձի հարցնես, կներեք, ես ձեզի ըսեմ, եթէ ինձի հարցնես, ես Ֆրանսայի Փարիզի կեդրոնը չեմ մնար։ Աւելի լաւ տեղեր կան աշխարհին, հոն կրնամ երթալ։ Աւելի լաւ գեղեցիկ տեղեր կայ, հոն կ'երթամ կ'ապրիմ։ Ի՞նչ գործ ունիմ ես Ֆրանսայի այդ անկիւնը։ Բայց ինչո՞ւ հոն եմ։ Եթէ իմ կամքիս հարցնես, հոնտեղէն կ'ելլեմ։ Բայց ինչո՞ւ հոն եմ։ Քանի որ Տէրը այնտեղ ինձի դրած է, որպէս ես այդտեղ ընեմ այն գործը, որ ինձի յանձնած է։ Ուրիշ մէկուն չէ, ինձի։ Օր մը կ'ըսէ, որ վերջացաւ, հատէ գնա, կը ձգեմ կ'երթամ։ Հասկցա՞ք միտքը։ Կեանքին իմաստը։ Ամէն։ Լաւ էք, ժողովուրդ։ Ուրախ ենք։ Տէրը օրհնէ, որ շատ ուրախ ես։ Նայեցէք, խնդիրը հետեւեալն է։ Խնդիրը հետեւեալն է, որ մենք չենք ուզեր կամ չենք հաւատար, կամ այնքան շատ բաներ ունինք ընելիք կամ պատճառներ ունինք շատ, որ մենք կ'ըսենք. «Հիմա չէ, չենք կրնար, տկար ենք, ես ինչպէս ընեմ քու գործիդ մէջ մտնեմ, ինչպէս հաւատացեալ ըլլամ, ինչպէս քայլեմ քու գործերդ կատարեմ, ես ո՞վ եմ որ եա, հովիւ եա, տես նայ, ոտքս կը ցաւի կոր, ես ինչպէս, կամ գլուխս կը ցաւի կոր, տղաս ասանկ է, ամուսինս ասանկ է, ինչ գիտնամ, կեսուրս ասանկ է, զոքանչս ասանկ է, չեմ կրնար եա մեր տան մէջ անանկ բաներ ընել, ի՞նչ կ'ըսես կոր եա դուն», ասանկ բաներ, պատճառաբանութիւններ։ Ես չեմ կրնար ապաշխարել երիտասարդներ, ես չեմ կրնար ապաշխարել, ես պէտք է լաւ կեանք ունենամ, ես պէտք է ասանկ տեղ երթամ, անանկ տեղ երթամ, չէ, ես չեմ ապաշխարեր, ի՞նչ եկեղեցի, կիրակի առտու պիտի պառկիմ ես։ Պատճառաբանութիւններ, բայց եթէ դուն գիտնաս, որ դուն եթէ Աստուծոյ հետ քայլես եւ իր կամքին համաձայն քայլես, եթէ գիտնաս, որ այդ վայրկեաններուն, որ դուն Աստուծոյ գործը կատարես, Աստուծոյ ծրագրին մէջն ես, եթէ դու գիտնաս այդ օրհնութիւնները, որ պատրաստ են այդ օրուայ եւ ապագայի համար քո կեանքիդ, դուն ամէն ինչ կը ձգես եւ Յիսուսին ետեւէն կը վազես։ Խեղճ մարդիկը, որ դեռ Յիսուսին չեն հաւատար, իսկապէս խեղճ են։ Հիւանդը իրենք են, մենք չենք։ Յիսուսին չհաւատացողը կը խանգարուի, իսկ ինչպէ՞ս դուն կրնաս թողնել այդ մեծ Յիսուսը, այդ Յիսուսը, որ մեծ բաներ պատրաստեր է եւ է աստուածներու Աստուածը, եւ մենք երթանք ուրիշ բաներով զբաղվենք։ Կարելի բան չէ։ Ասի իմ բաժինը կ'ըսեմ, հա՞։ Միայն ատտեղէն անցնողը գիտէ աս խօսքին իմաստը։ Անցեալ օր մէկու մը կ'ըսէի, որ դուն մեղրին համը գիտես։ Ըսէ, հա, ինչո՞ւ գիտես, ըսի։ Ըսաւ, քանի որ համտեսեր եմ։ Ըսի, եթէ չհամտեսէիր, ես կրնայի՞ քեզի մեղրի համը բացատրել։ Չենք կրնար մեղրին համը բացատրել մէկու մը։ Պիտի համտեսես, որ ըսես, նայիր, յետոյ։ Նոյն բանն ալ Յիսուս, ես չեմ կրնար բացատրել ձեզի աս բաները։ Ես պարզապէս կ'ըսեմ, որ այդ կերէք եւ տեսէք։ Ալէլուիա։ Խնդիրը ատիկա է, որ, սիրելի քոյր, եղբայրներ, մենք շատ ունինք պատճառաբանութիւններ։ Պատճառաբանութիւններ, ես չեմ կրնար, ես չեմ ուզեր, ես չեմ հաւատար, որ Աստուած ինծի պէս մարդու մը պէտք ունի։ Շատեր կան, մարդիկ կը կարծեն, որ իրենք աքսիտան են, աքսիտանը ֆրանսերէն բառ է, արկած, արկած են, ծնուած են։ Ոչ մաման ուզեր է իրեն, ոչ պապան, իշտէ ծնուեր է։ Շատ կը ներես, անանկ բան չկայ։ Լաւ հասկցիր, դուն արկած մարդ չես։ Մամադ, պապադ թերեւս քեզի կը մոռնան, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, բայց Աստուած ոչ, ծրագրի համար քեզ դրեր է հոն։ Հասկացա՞ք միտքը։ Ուրեմն արկած մարդ չկայ այստեղ, նպատակի համար ստեղծուած ես։ Մազերդ սեւ են, քանի որ նպատակ կայ այդտեղ, չես գիտեր ինչու։ Կարմիր մի՛ ըներ։ Ալէլուիա։ Երիտասարդներն են ասոնք։ Կը ներէք այդ քոյրերը, որ կարմիր, սեւ, դեղին, ճերմակ մազեր ունին, կը ներէք։ Ալէլուիա, բայց ըսելիքս։ Մի՛ փոխեր, քանի որ ես բան մը ունիմ անտեղ։ Փառք Յիսուսի, ալէլուիա։ Քոյրերը նեղուեցան ինձմէ։ Մի՛ նեղուիք, մի՛ նեղուիք, ձեզ շատ կը սիրեմ, մի՛ նեղուիք։ Խնդիր չէ, ներկեցէք։ Պրոբլեմ չէ։ Հետո կը խօսինք անոր մասին։ Փառք Տիրոջը։ Ես չեմ կրնար, ես չեմ գիտեր, ես այդ զօրութիւնը չունիմ, ես աս խնդիրը ունիմ, ես այդ խնդիրը ունիմ։ Մի քանի օրինակներ տամ, որ աս օրինակները ինծի այսպէս մտածեցնել տուաւ, որ մենք այդ մարդն ենք, որ չենք հաւատար, որ այդ տիեզերքի Աստուածը, որ ամբողջ աստղերը, լուսինը, ամբողջ տիեզերքը իր ձեռքի մէջ պահեր է, այն Աստուածը քեզմով կը զբաղուի։ Չես կրնար հաւատալ։ Եւ աշխարհը մեզ ատիկա չ'ըսեր։ Երբեմն աշխարհը կ'ըսէ, դուն ո՞վ ես որ։ Փորշ չունիս, տուն չունիս, դրամ չունիս, դուն մարդ չես։ Աշխարհը ատանկ կ'ըսէ։ Աս չունիս, ան չունիս, ան, դուն մարդ չես, դուն ո՞վ ես որ։ Գեղեցիկ չես, երկար չես, կարճ չես, ինչ գիտնամ, ամէն ինչ, դուն ամէնուն պէս չես, ուրեմն դուն մարդ չես։ Չէ, Աստուած անանկ չ'ըսէ, Աստուած կ'ըսէ, ինչ գեղեցիկ ստեղծագործ մըն ես դուն, ստեղծագործուած մըն ես դուն, ես ստեղծեր եմ քեզ։ Որ Սաղմոսը կ'ըսէ, Սաղմոսը ով գիտէ, արագ մը, շատ շուտ։ 139։ 139 կ'ըսէ, ինչ գեղեցիկ ստեղծուած եմ, կ'ըսէ։ Ինքը իրեն գեղեցիկ կ'ըսէ։ Դուն հայելիին նայիս, դուն քեզ գեղեցիկ կ'ըսես։ Ընդհանրապէս կ'ըսենք, աս ինչ երես է, եա։ Աստուած մեզմով կ'ուզէ փառաւորուիլ։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք քայլենք առաջ, քանի որ ինք ուզեր է մեզ այստեղ։ Հասկցաք, չէ՞, աս կէտը, ալէլուիա։ Ասանկ ընեմ, ես էլ համաձայն եք հետս, յանի միս եք նոր։ Անոնք, որ չորեքշաբթի, ուրբաթ հոս էին, գիտեն։ Նայեցէք, նոյն բանը պատահեցաւ, նոյն խնդիրը ունեցաւ մեր սիրելի եղբայրը Մովսէս։ Մովսէսը Աստուած, նայեցէք, կարդամ արդէն, դուք պիտի հասկնաք, ինքներէն պիտի հասկնաք, ես ըսելիք բայց չունիմ։ Մովսէս, 7-րդ գլուխ, 3-րդ գլուխ, 7-րդ համար։ Ուրեմն Իսրայէլի ժողովուրդը Եգիպտոսի մէջ է, կը չարչարուի, կը տառապի, կը խանգարուի, գերիութեան մէջ է, կը ծեծեն իրենց, կը գողնան իրենց, ամէն վատ բաներ կ'ընեն Իսրայէլի ժողովուրդին գերիութեան մէջ։ Եւ Տէրը ըսաւ Մովսէսին, ուրեմն յայտնուեցաւ Մովսէսին 3-րդ գլխուն մէջ եւ ըսաւ. «Արդարեւ Եգիպտոսի մէջ եղող ժողովուրդիս չարչարանքները տեսայ»։ Ո՞վ տեսաւ։ Իր գործավարներուն պատճառով անոնց բարձրացուցած աղաղակը լսեցի։ Ո՞վ լսեց։ Վասն զի անոնց նեղութիւնները գիտեմ, ո՞վ գիտէ։ Եւ զանոնք եգիպտացիներուն ձեռքէն ազատելու եւ զանոնք այս երկրէն աղէկ եւ լայնարձակ երկիր մը տանելու համար եկայ։ Ո՞վ եկաւ։ Հիմա Իսրայէլի որդիներուն աղաղակը ինծի հասաւ, եգիպտացիներուն անոնց ըրած հարստահարութիւնն ալ տեսայ, ո՞վ տեսաւ։ Այո, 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 ըսէք, մի վախնաք։ Հիմա նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Տեսայ, եկայ, լսեցի, գիտցայ, հիմա կ'ըսէ Մովսէսին։ Ուստի կ'ըսէ Մովսէս, եկուր, քեզ փարաւոնին ղրկեմ։ Եւ որպէսզի Իսրայէլի որդիներուն հանես։ Ո՞վ պիտի հանէ։ Ո՞վ տեսաւ։ Ո՞վ գիտցաւ։ Ո՞վ եկաւ։ Ո՞վ պիտի հանէ։ Հասկցա՞ք հիմա ինչի մասին կը խօսիմ կոր։ Հիմա հասկցա՞ք վերջապէս։ Ալէլուիա։ Աստուած ըրաւ ամէն, հիմա ո՞վ հանեց Իսրայէլի ժողովուրդը Եգիպտոսէն, հատէ նայինք։ Հանելուկ, ո՞վ հանեց։ Աստուած մը, Մովսէս մը։ Աստուած ըսողները անոնք են, որ հեչ բան մը չեն ուզեր կոր ընել։ Մովսէս ըսողները կը կարծեն, որ իրենք արդէն ամէն ինչ գիտեն։ Հաւասարակշռութիւն։ Աստուած Մովսէսի ձեռքով։ Հիմա Մովսէսը դուն ըլլայիր։ Ի՞նչ կ'ըսէիր։ Նայիր ինչ կ'ըսէ կոր Մովսէսը։ Նայիր ինչ կ'ըսէ Մովսէսը։ Ես ալ ըլլայի նոյն բանը կ'ըսէի։ Մովսէսը թոթով էր։ Բերնին մէջ պրոբլեմ ունէր։ Խօսել լաւ չէր կրնար։ Հիմա ինքը թոթով է, դուն ուրիշ պրոբլեմ ունիս։ Ատ ալ ըսեմ քեզի։ Ամէն։ Ունիս չէ՞ պրոբլեմներ։ Իսրայէլի ժողովուրդին Եգիպտոսէն դուրս հանելու համար, գիտես, ինչ զօրութիւն պէտք է, ինչ իմաստութիւն պէտք է, ինչ, բայց Մովսէսը ատիկա չէր։ Եւ կ'ըսէ. «Ո՛, Տէր իմ Աստուած, ես ճարտարախօս չեմ, ոչ երէկ, ոչ միւս օր, ոչ ալ ծառայիդ հետ խօսելուդ ատենը։ Ես ծանրախօս մարդ եմ, ես ծանրալեզու եմ»։ Ի՞նչ կ'ընէ հիմա Մովսէս Աստուծոյ հետ, կը կարծէք։ Ի՞նչ կ'ընէ։ Այո, սակարկութիւն կ'ընէ, պատճառաբանութիւն կ'ընէ, բազարութիւն կ'ընէ, պատճառներ կը բերէ։ Ես չեմ գիտեր, ես չեմ կրնար, ժամանակ չունիմ, հիմա ես ծեր եմ, ես աչքս չի տեսներ, ականջս չի լսեր եւ այլն։ Ամէն մէկը բաներ մը ունիք։ Ամէն բան մը, ես թոթով եմ, ես ասեմ, բան մը կ'ըսէ։ Աստուած կ'ըսէ. «Ստոպ, ստոպ, մէկ վայրկեան, մէկ վայրկեան, մի շարունակեր, Մովսէս, այդ բոլորը»։ Նայեցէք, կ'ըսէ։ Տէրը ըսաւ Մովսէսին. «Նայիր, Մովսէս, մարդուն բերանը ո՞վ ստեղծեց»։ Աստուած։ Ո՞վ համր կամ խուլ կամ աչք ունեցող կամ կոյր կու տայ։ Ես։ Ես գիտեմ քու թոթովութիւնդ։ Այդ թոթովութիւնը ո՞վ ստեղծեց, սիրելի Մովսէս եղբայր։ Հը՞։ Ո՞վ։ Ես։ Գնա։ Եւ կ'ըսէ յաջորդը. «Ուստի հիմա ես քու հետդ եմ, յալլա վազէ»։ Թոթովութիւնով, տկարութիւնով։ Ո՞վ գիտէ մեր տկարութիւնները։ Աստուած։ Ո՞վ ստեղծեր է, ոչ թէ ստեղծեր է, ո՞վ այս մարմինի մէջ այդ տկարութիւնները զետեղեր է։ Ինչո՞ւ համար դուն այն տկարութիւն ունիս եւ միւսը ուրիշ տկարութիւն ունի։ Ինչո՞ւ համար մէկը աս բանի մէջ կ'իյնայ, միւսը միւս բանի մէջ կ'իյնայ։ Ինչո՞ւ։ Այս բոլոր մեր մարմինի հետ կապուած բաներ են, բայց Աստուած գիտէ այդ բոլորը։ Եւ այդ բոլորով մեզ կը գործածէ։ Հալելույա։ Ամբողջ տիեզերքը ստեղծող Աստուածը քու տկարութիւնները գիտէ, դրամ չունենալդ ալ գիտէ, ատ ալ ըսեմ քեզի։ Հասկացա՞ր, ամսուայ վերջի այդ դրամը որ պիտի վճարես, որ չունիս։ Ան ալ գիտէ։ Ուրեմն մի կենար, մի ըսեր որ ես իշտէ չեմ կրնար, ինչ սրտով երթամ այդ մարդուն քով, ինչ գործով սրտով ընեմ այս բանը, ինչ սրտով ընեմ այն բանը, ո՞վ գիտէ այս բոլորը, կ'ըսէ, ես։ Ուրեմն գնա, դուն մի նայիր տկարութեանդ, ես գիտեմ դուն ով ես, ես գիտեմ ինչ կրնամ ընել քեզի հետ, քանի որ կ'ըսէ հիմա գնա, ես քու բերնիդ հետ պիտի ըլլամ, մէկ խօսքով քո տկարութեանդ մէջ պիտի ըլլամ։ Ալելույա։ Ինչո՞ւ, քանի որ Աստուծոյ գործը կ'ուզէ կատարել։ Աստուած կ'ըսէ. «Ես քեզ ստեղծեր եմ բան մը ընելու համար»։ Թերեւս բան մը ըսեմ ձեզի, 5 վայրկեանուայ մէջ բան մը պիտի ընես, որ 20 տարուայ կեանքիդ իմաստը պիտի փոխուի։ Այդ 5 վայրկեանը, եթէ Աստուծոյ խօսքին համաձայն, եթէ իր ծրագրին մէջն ես, ամբողջ ապագադ կրնայ փոխուիլ։ Անոր համար դու պիտի հաւատաս, պիտի յանձնուիս Յիսուսին, որ Սուրբ Հոգին, ինչպէս Մովսէսին այստեղ կը խօսի, Սուրբ Հոգին քեզի ըսէ. «Ոտքի ել, գնա, ես քեզի շատ կը սիրեմ, ես քեզի համար կեանքս տուեր եմ, դուն գիտես ինչ զօրաւոր ես դուն»։ Ալելույա։ Չըլլայ որ խաբուիք այդ մարդոցմով կամ այդ վիճակներով, որ կ'ըսեն որ դուն մարդ չես, դուն չես գիտեր, դուն տկար ես, դուն չես ըլլար քեզի հետ, դուն քեզի հետ չստացուիր, քեզի հետ չի յաջողիր քեզի հետ։ Չէ, չէ, Յիսուս, եթէ մեր սրտին մէջն է, մենք nuclear bomb ենք։ Nuclear-ը գիտէք ինչ է։ Հիւլէական ռումբ կայ մեր մէջ։ Ոչ թէ ես ունիմ այդ ռումբը, այլ ինքն է իմ մէջը։ Հասկացա՞ք տարբերութիւնը։ Մովսէսը գեղեցիկ պատճառաբանութիւն կ'ընէ, ես վստահ եմ, որ աստեղէն ով որ նստած ըլլայ, Մովսէսին պէս բաներ մը պիտի ըսէր։ Ես չեմ կրնար, ես չեմ գիտեր։ Եկուր միասին բան մը ընենք, չէ, չէ, յոգներ եմ հիմա։ Եկուր միասին մէյ մը հոգեւոր բան մը, չէ։ Եկուր նայիր Աստուած ինչ կ'ըսէ քեզի, ժամանակ չունիմ աղօթելու, ժամանակ չունիմ Սուրբ Գիրք կարդալու, ժամանակ չունիմ եկեղեցի գալու, ժամանակ չունիմ։ Ինչի՞ ժամանակ ունիս, մեռնելու։ Ինչի՞ ժամանակ ունիս։ Աստուած մեզի ժամանակ տուած է նաեւ, որ մենք շատ բաներ ընենք, կազմակերպենք մեր ժամանակը։ Քանի որ այդ ժամանակն ալ Աստուծմէ է մեզի նուէր։ Մարդիկ կ'երազեն, շատեր կան, որ կրնան թերեւս երազել ձեր տեղը ըլլան այսօր։ Հիմա չարչարանքի մէջ են, այստեղ անտեղ, ըսեն, երանի լաւ ըլլայ, երթայ եկեղեցի։ Ամէն մէկ վայրկեանը, որ Աստուած տուեր է, շնորհք է, նուէր է, բայց ապրինք այդ վայրկեանը իր փառքին համար։ Երկրորդ օրինակը տամ, ծոյլ մարդու կամ վախկոտ մարդու օրինակը։ Տամ, ոչ թէ արդէն անցեալ օրը այս նիւթով կը խօսէի ես։ Երկրորդ օրինակը տամ, ըսաւ, չէ, մի տար, պատուելի, արդէն ես եմ, հասկցայ, երկրորդ օրինակը ես եմ, իմ կեանքս է։ Ես ծոյլին մէկն եմ ես։ Ես չեմ գիտեր, ես ըսածիդ պէս եմ, կ'ըսէ, որ մի տար, հասկցայ արդէն։ Քարոզը հոն կեցաւ, հասկցար արդէն, ինչ խօսեմ այլեւս։ Պէտք չկայ։ Կարեւոր հասկնալն է, փոխուիլն է։ Երկրորդ օրինակը Գեդէօնին օրինակն է։ Գեդէօնը, նայեցէք, վախկոտ մէկն էր, ատ ալ ըսեմ քեզի։ Վախկոտին մէկն էր Գեդէօնը։ Ուրեմն կ'ըսէ, հրեշտակը եկաւ եւ նստաւ այն տեղը, որ Գեդէօնը հնձանին մէջ, կ'ըսէ, ցորեն կը ծեծէր։ Շատ կարեւոր է, ժամանակ շատ չունենք դժբախտաբար, բայց հնձանին մէջ ցորեն ծեծելը ըսել է, որ ցորենը կը ծեծէին դուրս, կը ծեծէին դուրսը։ Կը ծեծէին, որ փոշիները դուրս ելլէր եւ մաքրուէր։ Այս մարդը հնձանին տակը կը ծեծէ, ինչո՞ւ, որ թշնամիները ցորենը չտեսնեն, ցորենին փոշին չտեսնեն։ Թշնամիները հեռուէն կը նային, ղաննասի պէս։ Կը նային, որ ցորենի փոշին կայ, ուրեմն այդտեղ մարդ կայ, կ'երթային սպաննելու։ Այս մարդը վախկոտ էր, պահուըտելով իր օրուայ հացը կ'եփէր։ Օրուայ հացը կը պատրաստէր։ Հիմա նայեցէք ինչ կը պատահի։ Տիրոջը հրեշտակը կու գայ եւ Գեդէօնին կ'ըսէ հետեւեալ խօսքը. «Ով զօրաւոր կտրիճ, Տէրը քեզի հետ է»։ Որո՞ւն կ'ըսէ կտրիճ։ Վախկոտին։ Վախկոտ Գեդէօնին Աստուած կ'ըսէ՝ դուն կտրիճ ես։ Սիրելի հրեշտակ եղբայր կամ քոյր, չեմ գիտեր։ Դուն աչքդ ակնոց դնեմ քեզի, ես ո՞ւր եմ կտրիճ ըլլալու վրայ։ Դուն ինծի ի՞նչ կտրիճ կ'ըսես։ Մէկ հատ նայէ վիճակս։ Հազիւ օրուայ հացիս համար կ'ապրիմ։ Հազիւ օրուայ հացս կը հանեմ կոր։ Դուն ինծմէ ի՞նչ կ'ուզես եա։ Նայեցէք, ասանկ ենք, հազիւ կը հասնինք կոր, հովիւ։ Հազիւ կը հասնինք կոր մեր օրուանը։ Տէրը կ'ըսէ, կտրիճ ես, ես գիտես ինչեր պիտի ընեմ քեզմով, ամբողջ Մադիանը պիտի չար ու չար քանդես։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ես քեզ անոր համար հոս դրած եմ։ Ուրեմն Գեդէօնը կ'ըսէ, չէ, Աստուած կ'ըսէ, հա։ Գեդէօնը կ'ըսէ, կը վախնամ, չեմ կրնար, եւ ճիշդ կ'ըսէ, ինչո՞ւ համար Աստուած, ինչո՞ւ համար կ'ըսես, որ ես կտրիճ եմ, եթէ Աստուած մեզի հետ ըլլար, այս բոլոր բաները ինչո՞ւ կ'ըլլան, իշտէ, ասիկա քիչ առաջ կ'ըսէի, եղբայրութեան եկեղեցին, կ'ըսէ, որ ասիկա անպայման հայ է, լիբանանցի, Գեդէօնը, անպայման։ Գիտէք ինչու՞։ Միշտ, եթէ Աստուած մեզի հետ ըլլար, ինչո՞ւ աս բանը եղաւ, ինչո՞ւ մեզ ասանկ ձգեցին, ինչո՞ւ մեզի այսպէս եղաւ, ինչո՞ւ կեանքս այսպէս եղաւ, այս ինչուներուն շարքը երկար է։ Գեդէօնն ալ նոյնը կ'ըսէ, եթէ ես կտրիճ եմ եւ Աստուած ինծի հետ է, ինչո՞ւ համար այս պրոբլեմները եղաւ։ Սիրելի Գեդէօն եղբայր, լաւ լսէ, այս պրոբլեմը եղաւ, որ դուն գիտնաս դուն ով ես, որ Աստուած քեզ գործածէ։ Եթէ այս պրոբլեմը չըլլար, դուն չէիր գիտնար դուն ով ես։ Դուն չէիր գիտնար մեծ գործերը, որ Աստուած պատրաստած էր քեզ համար։ Ուրեմն մի դժգոհիր, գանգատիր, իրարանցիր, ինչու եղաւ, ինչու չեղաւ, այլ պարզապէս ըսէ, եթէ ես վախկոտ եմ, օքէյ, վախկոտ եմ, տկար եմ, օքէյ, տկար եմ, խնդիր ունիմ, օքէյ, խնդիր ունիմ, բայց Աստուած ինծի կ'ըսէ, ինձմով մեծ գործեր պիտի ընէ։ Ես իրեն փառք կու տամ եւ կը յանձնուիմ այդ գործին։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ապաշխարել բառը, որ թերեւս շատերը գիտեն, չեն գիտեր, տարբեր ձեւով կը բացատրեն, ինձ համար շատ պարզ բան է, շատ պարզ բան է։ Ես կ'ապրէի իմ ձեւովս, իմ ուզածներս կ'ընէի, կը կարծէի, որ կեանքս այսպէս էր, իմ գլխովս կը քալէի, հետո հասկցայ, որ Աստուած ինձ համար ուրիշ ծրագիր ունի եղեր, յաւիտենական ծրագիր։ Օքէյ, հասկցայ, որ իմ ճամբան, իմ կեանքս երթալ, երթալը ինձ սխալ տեղ պիտի տանի։ Ես որոշեցի, որ մտնեմ Յիսուսի ճամբուն մէջ, քանի որ ինձ համար ծրագիր ունի։ Եւ այդ ծրագիրը ինքը բացաւ իր արիւնով խաչին վրայ։ Նոր կեանք տուաւ ինձի։ Ուրեմն մտայ։ Երբ որ մտայ, ոչ թէ մտայ նստելու, մտայ քայլելու։ Հասկցա՞ք միտքը, ապաշխարութիւնը կը մտնաս նոր կեանքի մէջ քայլելու համար, ոչ թէ նստելու համար կիրակի օրերը։ Ապաշխարութիւնը կը մտնես Աստուծոյ ծրագրի մէջ մտնելու համար։ Կ'ըսէ քեզի կտրիճ բան մը պիտի ընես, ինքը չէր կրնար ըսել, օքէյ, շնորհակալ եմ, որ եկար, Աստուած հետդ, հրեշտակ, հատէ գնա, հաւատացի հիմա ես քեզի։ Ասանկ կ'ընեն շատ մը հաւատացեալներ։ Կը հաւատանք Յիսուսին, փառք Աստուծոյ, ինչ լաւ է, ալելույա, ամէն, վերջ։ Հետո՞։ Հետո ի՞նչ։ Շատ կը բորամ։ Հետո ի՞նչ, ժողովուրդ։ Ուրեմն ապաշխարեցի մտնելու համար, ապաշխարեցի քայլելու համար, ապաշխարեցի յառաջ երթալու համար, Յիսուսի գործերը կատարելու համար, անոր համար ինձի կանչեց, ոչ թէ ինչու ինձի կանչեց, իմ կանաչ երեսիս համար չի կանչեց։ Իմ գեղեցիկ երեսիս համար չկանչեց, գեղեցիկ, հալելույա։ Չկանչեց, ինձ կանչեց նպատակի համար։ Ամեն։ Հիմա նայիր քու մէջդ այն բանը կայ, որ Աստուած կ'ուզէ, որ դուն գործես։ Հալելույա։ Աստուած կը սիրէ տկարներով յառաջ երթալ։ Երբ որ կ'ըսէ, ո՞ւր են հրաշքները, ո՞ւր են այս, ո՞ւր են այդ, բանը կ'ըսէ Աստուած, Աստուծոյ հրեշտակը կ'ըսէ, այդ քու զօրութիւնովդ գնա, որպէսզի մադիանացիներուն ձեռքէն ազատես, ես քեզ կ'ուղարկեմ։ Ինչո՞վդ գնա, այդ քու զօրութիւնովդ։ Վախկոտ է, հա։ Աստուած զօրութիւն կ'ըսէ, որպէսզի ազատես։ Այդ զօրութիւնը, որ Աստուած տուած է քեզ, այդ զօրութիւնը թոյլ տուր Աստուծոյ, որ իր ձեռքը բռնած երթաս առաջ։ Ինչ բաներ ունիս ազատելիք, քու դրացիներդ քեզի պէտք ունին, քու ընտանիքդ քեզի պէտք ունի, Պուրճ Համուտը քեզի պէտք ունի, ազգդ քեզի պէտք ունի։ Աստուած քեզի պարապի կեանք չի տուած է այսչափ, դուն քեզի համար ապրելու։ Միայն անասունները իրենք իրենց համար կ'ապրին։ Բայց Աստուծոյ ստեղծած մարդը կ'ապրի Աստուծոյ ծրագրին մէջ։ Ամեն։ Գացէք, կ'ըսէ, գնա, կ'ըսէ, ես քեզի հետ եմ, ես քեզի հետ եմ։ Չէ՞ որ ես քեզ ստեղծեցի, չէ՞ որ ես քեզի կանչեցի։ Մենք կը հաւատանք, որ Աստուած ստեղծեց մեզ։ Հա, կը հաւատանք, բայց ինչո՞ւ։ Որ իր գործը կատարենք։ Ինչպէ՞ս։ Յիսուսը ստանալով, նախ մաքրուելով, Յիսուսի արիւնով մաքրուած, ապաշխարած նորահոգի, լեցուած Սուրբ Հոգիի կրակով, եկեղեցի միաբանութեան, իր սուրբ ժողովուրդին մէջ, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, շատ կարեւոր է եկեղեցին, ատ ալ ըսեմ, հա։ Առանց եկեղեցի դուն բան մը չես կրնար ընել։ Յիսուս ըսաւ, առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել, եւ որ կ'ըսէ ինծի, ըսել է իմ մարմինիս, ոչ թէ միայն իմ գլխուս։ Մարմինս եկեղեցին է։ Միաբանութեամբ, եկեղեցի, տեղական եկեղեցիներով, համախմբուած, քոյր եղբայրներով, նոյն տեսիլքով, հովիւով, առաջնորդներով, ծառայողներով, ձեռք ձեռքի, սիրով, այսպէս Տիրոջ գործը պիտի կատարես։ Մինակդ չես կրնար։ Ամենէն խելացի, ամենէն ուրախ, ներողութիւն, ամենէն հաւատացեալ մարդը մինակ չի կրնար քայլել։ Եւ միաբանուած եկեղեցիով կատարենք իր գործը։ Անոնք, որ եկեղեցի եկեր են առաջին անգամները, այս շաբաթները Տէրը օրհնէ ձեզ, շարունակեցէք, եկէք, միաբանուեցէք, հարցուցէք պատասխանատուներուն, ինչ կայ, ինչպէս կրնամ օգնել, ինչ կրնամ ընել, կայ բան մը, որ կրնամ ընել, եկէք, տրուեցէք, թերեւս բան մը կ'ընես, որ թերեւս 5 տարի է հովիւը կ'աղօթէ կոր այդ գործի համար, բայց ընող չկայ։ Թերեւս դուն ես ատիկա, չես գիտեր։ Եկէք, նուիրուեցէք, յանձնուեցէք, եկեղեցին սեփական ժողովուրդ է Աստուծոյ։ Բաներ մը ըրէք եկեղեցի փառքին համար, Տիրոջ փառքին համար իր ընտանիքին մէջ։ Իսկ անոնք, որ արդէն կը ծառայեն, աղօթեցէք, որ աւելին ընէք։ Մի գոհաբանուէք ձեր, ես ասիկա կ'ընեմ, ատիկա ֆրանսական ադմինիստրատիվ մարդիկներն են։ Ֆրանսական կ'երթաս ադմինիստրատիվ տեղեր, հոս ադմինիստրատիվը, բան, պետական ադմինիստրատիվ տեղեր կ'երթաս, կ'ըսես, որ աս թուղթը կ'ուզեմ փոխել, մարդը կ'նայ, կ'ըսէ, ես չեմ, ինքն է։ Անոր կ'երթաս, կ'ըսես, աս թուղթը, ա, չէ, ես չեմ, անիկա է, հոն կ'երթաս։ Կրնան ընել, հա, մէկ թուղթը պիտի առնեն, հա, ես չեմ կրնար առնել, ինքը պիտի առնէ։ Իրար կը նետենք, քանի որ մարդը կ'ըսէ, ես չեմ, ինքն է, ես չեմ, ինքն է։ Եկեղեցին անանկ չէ, մենք ենք, ամէն ինչը մենք ենք, ամէն ինչ ընողները մենք ենք, ամէն ծառայողը մենք ենք, եկեղեցին դարձնողը մենք ենք, եկեղեցի լոյսը բացողը մենք ենք, լոյսը գոցողը մենք ենք, գետին մաքրողը մենք, ամէնը մենք ենք։ Քանի որ սեփական ժողովուրդին մէջ Աստուած դրեր է քեզ։ Անոր համար կարեւոր է իր սեփական ժողովուրդը։ Ամէն։ Ասոր վրայ կրնանք ժամերով խօսիլ։ Իր գործերը կատարենք։ Երրորդ օրինակ տամ, շատ արագ, Երեմիային։ Տէրոջ խօսքը Երեմիան կ'ըսէ, մարգարէ Երեմիա, Տէրոջ խօսքը ինծի եկաւ ըսելով. «Քեզ որովայնի մէջ չստեղծած քեզ գիտցայ։ Քու մօրդ արգանդէն չելած քեզ սրբեցի եւ քեզի մարգարէ ըրի»։ Ե՞րբ ըրաւ Աստուած աս բանը։ Դեռ չի ծնած։ Երեմիան գիտէ՞ր կամ չէր գիտեր։ Չէր գիտեր։ Մամային փորի մէջ ինչպէ՞ս գիտնայ ինք ով է։ Երբ որ ծնաւ, պէպէք եղաւ, ինչպէ՞ս գիտնայ որ ինք ով է։ Երբ որ մեծցաւ, խաղալու սկսաւ, ինչպէ՞ս գիտնայ որ ինք ով է։ Որ ինք մարգարէ եղել, լուր չունի։ Կ'ապրի կոր։ Կ'ապրի կոր, կ'ապրի կոր, կ'ապրի կոր, իր գործերը կ'ընէ կոր, մինչեւ այն ատեն որ հասկցաւ, որ Աստուած ստեղծեր է իրեն, Աստուած նպատակ ունի իրեն։ Եւ երբ որ ըսաւ. «Տէր, ներէ ինձ, ընդունիմ քու կեանքը, քու կեանքդ կ'ընդունեմ իմ կեանքիս մէջ, քո ծրագիրդ կ'ընդունեմ իմ ծրագրիս մէջ», այն ատեն հասկցաւ, որ մարգարէ է եղեր, ինքը լուր չունի։ Ինքը եղեր մարգարէ, բայց լուր չունի։ Դուն գիտես ինչեր ես, դուն ալ լուր չունիս։ Ինչեր պիտի ընես, ինչեր պատրաստուեր է քեզ համար, բայց լուր չունիս։ Հիմա դպրոց կու գաս կ'երթաս, դպրոց կու գաս կ'երթաս, բայց մէյ մը աղօթէ, մէյ մը փնտռէ, ըսէ. «Տէր Յիսուս, արդեօք կայ բան մը, որ ես ինձ համար պատրաստեր ես։ Ապաշխարեմ, քեզի բռնեմ, քո ետեւէդ երթամ, որ ընեմ այն բանը, որուն համար ինձ ստեղծեր ես»։ Մենք չենք ստեղծուած դրամ շահելու համար, ատ ալ ըսեմ ձեզի։ Մեր նպատակը լաւ գործ ունենալ չէ, կը ներէք։ Մեր նպատակը լաւ ուսում ունենալ չէ։ Մեր նպատակը լաւ տեղ հասնիլը չէ, մեր նպատակը Տիրոջ գործը կատարելն է այս աշխարհի մէջ։ Ամէն։ Ուրեմն մի սխալ պայքար մի տանիք։ Սխալ բանով շատ մի խանգարուիք։ Չեն սիրեր, թող չի սիրեն, չհաջողեցայ, չհաջողեցայ, բայց Տիրոջ գործը կատարէ։ Ամէն։ Եթէ այսպէս նայինք հարցին, գիտէք, մեր ընտանիքներուն երբ որ կը նայինք, տարբեր աչքով կը նայինք, մեր զաւակներուն երբ որ կը նայինք, տարբեր աչքով կը նայինք, եկեղեցին կը նայինք, տարբեր աչքով կը նայինք, չեմ գանգատիր, չեմ ըսեր ինչու հոս եմ, ինչ եղաւ, ինչ։ Տէր, փառք քեզ, Տէր, եթէ ինձ հոս դրած ես, ըսել է, որ ինձմով շատ բաներ պիտի ընես։ Չեմ ամուսնացած, օքէյ, առանց ամուսնանալու կ'ընեմ, եա։ Ամուսնանամ, նէ կնոջս հետ կ'ընեմ, ի՞նչ է խնդիրը։ Մի սպասեր ամուսնանաս, որ բաներ, բան մըն ալ չըլլար, աւելի գէշ։ Ինչ որ ես, ուր որ ես, հաւատա, ընդունիր եւ քայլէ։ Հալելույա։ Շարունակեմ, ոչ թէ չի շարունակեմ։ Չի շարունակեմ, կը բաւէ։ Չորրորդ օրինակը տամ, չորրորդ օրինակը շատ արագ, բայց առանց մանրամասնութեան։ Պօղոս առաքեալը։ Մէյ մը նայեցէք Պօղոս առաքեալին, որ Երեմիային խօսքերը կ'ըսէ Գաղատացիս առաջին գլխուն մէջ։ Կ'ըսէ, որ Աստուած իմ մօրս որոնային մէջ ընտրեր էր, որ ես առաքեալ ըլլայի։ Բայց ես չէի գիտեր, կը սպաննէի հաւատացեալներուն։ Չէի գիտեր։ Յիսուս յայտնուեցաւ։ Երբ որ յայտնուեցաւ, հասկցայ, որ Յիսուսն է Տէրը։ Հասկցայ, որ կեանքս նպատակ ունի։ Եւ ըսի, անոնք որ կարդացեր են գիտեն, «Տէր, ինչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Առաջին պատասխանը զարմանալի է, հա։ Հազիւ Յիսուսին տեսաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ ընեմ»։ Մենք ի՞նչ կ'ըսենք, Յիսուսին տեսնենք նէ կամ այսպէս հաւատքի աղօթք ընենք նէ, «Ի՞նչ կ'ընես մեզի համար, հատէ նայիմ, դրամս կու տա՞ս այս տարուայ վերջը, այս կը բժշկե՞ս ինծի հաճիս, այս տունս կը փոխե՞ս հաճիս, զաւակիս կը փոխե՞ս հաճիս, ինչ գիտնամ կ'ընես հաճիս, ինչ գիտնամ կ'ընես հաճիս», աս Յիսուս կը սպասէ որ քեզի։ Մինչեւ այն ատեն որ ըսես. «Ես ի՞նչ ընեմ քեզի համար», քանի որ դուն ես Տէրը։ Ալելույա։ Անտեղէն կը փոխուի հարցը։ Եւ շատեր տարիներ կ'աղօթեն, սխալ կ'աղօթեն։ Քանի որ կեցեր են, աս ըրէ, ան ըրէ, աս ըրէ, ան ըրէ, ասպէս ըրէ, անպէս ըրէ, ատպէս փոխէ, անպէս։ Տէրը կ'ըսէ. «Օքէյ, քիչ մը կեցիր ալ, ես քեզի ըսեմ ինչ պիտի ընես դուն»։ Եւ չենք կենար, խանգարուեր ենք, մտահոգուած ենք, պատճառաբանութիւններ ունենք, պէտք է աս ընեմ, պէտք է ան ընեմ, պէտք է ան ըլլամ, ատ գնա, քիչ մը կայ լիբանանցիներուն մէջ այս բանը կայ, քոյր եղբայրներ, ըսեմ ձեզի, խօսքը մէջերնիս, լիբանանցիներուն մէջ այդ բան, կրնամ ըսել ես այդ բանը, լիբանանցի եմ, դու ուրիշին չեմ ձգեր, բայց ես կ'ըսեմ։ Գիտէք ինչ է, հպարտութիւն կայ, այս պէտք է ընենք, հոս պէտք է հասնենք, այսպէս պէտք է ըլլայ։ Այդ ուս, այդ բան ուրելը կայ, գիտէք, այսպէս, մենք պէտք է ասպէս, հոն, ասանկ պիտի ըլլայ։ Ոչ, հաւատացեալը այդպէս չէ։ Հաւատացեալը լիբանանցի չէ, հաւատացեալը Սուրբ Հոգեան է։ Հաւատացեալը Սուրբ Հոգիով կը քայլէ։ Յիսուս Քրիստոսով կը քալէ։ Հաւատացեալը իր սկզբունքներով չի քալեր։ Ես պէտք ունիմ, ըսեմ. «Տէր, ձեռքս բռնեմ, ես ալ քու ձեռքդ բռնեմ, տար ինծի ուր որ դուն կ'ուզես»։ Ապաշխարելը այս է, նուիրուիլը այս է։ Աստուած ստեղծեց ինձ, որ ես մեծ գործեր կատարեմ իր փառքին համար։ Պօղոսը կ'ըսէ, Աստուած Անանիասին կը ղրկէ Պօղոսին, կ'ըսէ. «Գնա Պօղոսին ըսէ, որ իրեն համար ես ինչեր պատրաստեր եմ, գնա իրեն ըսէ, որ հեթանոսներուն մէջ պիտի չարչարուի իմ համար»։ Հիմա եթէ ես քեզ ըսեմ, Աստուած կ'ըսէ, որ դուն պիտի չարչարուիս իր համար, քանի՞ներդ կը մնաք աս եկեղեցին։ Կը փախիք երթաք։ Չենք սիրեր չարչարուիլ։ Ի՞նչ չարչարուիլ, եա։ Աստուած պէտք է մեզի ազատէ ամէն բանէն։ Չէ, ժողովուրդ, մեր նպատակը ամէն ինչէն լաւ ապրիլը չէ։ Մեր նպատակը Աստուծոյ կամքը կատարելն է, ուրտեղէն որ մեզ կանցնէ։ Իսկ եթէ հաւատացեալ ես, այսպէս մտածէ։ Յիսուս մեռաւ քեզի համար։ Յարութիւն առաւ, որպէսզի դուն իր շաւիղներուն հետեւիս։ Ինք քու առջեւէդ կ'երթայ, դուն ետեւէն։ Մենք իրեն պիտի հետեւինք։ Մենք իր կամքը պիտի կատարենք։ Եւ մենք պիտի լսենք, թէ ինք ինչ ունի ինձմէ սպասելիք, ակնկալելիք այսօր։ Այսօր որ օրն ենք, քանի ենք այսօր, 30-ն ենք։ 30 մարտ 2025։ Իրիկունը պիտի պառկիմ։ Եւ պառկած ատենս արդեօք ես այսօր Տիրոջը պատրաստած գործը կատարեցի, ոչ թէ ես իմ գլխով բաներ ըրի։ Արդեօք այս օրս պարապի անցաւ, Ո՞ր ժամը Քրիստոսին համաձայն ապրեցայ եւ ո՞ր ժամը իմ գլխով ապրեցայ։ Քանի որ ես կեանք տուաւ Աստուած ինծի եւ մենք պարտական ենք իրեն հաշիւ տալու։ Կեանք տուաւ ինծի, որ ես իր գործերը կատարեմ, ինչպէս Մովսէսը, ինչպէս Երեմիան, ինչպէս Գեդէօնը, ինչպէս Պօղոսը եւ ինչպէս դուն։ Այսչափ տարիներ հաւատացեալները, ինչո՞ւ համար 2000 տարի է քրիստոնէական հաւատքը դեռ կը գոյատեւէ, ամենէն հալածուած հաւատքը եղած է։ Եթէ այսօր ձեռքերնին գար, քրիստոնէութիւնը մէջտեղէն կը վերցնէին։ Ատ ալ ըսեմ ձեզի։ 2000 տարի է մենք ինչո՞ւ դեռ մնացեր ենք մեր ծառայութիւններու մէջ, քանի որ միշտ պայքարող եւ Տիրոջ խօսքը կատարող մարդիկ եղած են մեզմէ առաջ։ Իրենք հաւատարիմ եղած են, խօսքը հասցուցեր են ինձ, ես հաւատարիմ պէտք է ըլլամ, խօսքը հասցնեմ քեզ, ես հաւատարիմ պէտք է ըլլամ, Քրիստոսը ապրիմ եւ այլն, եւ այլն, այսպէս շղթայակապ ձեւով։ Կոչ կ'ընեմ քեզի, սիրելի քոյր, եղբայր, ստորագրէ այն պայմանագիրը։ Ստորագրէ այն պայմանագիրը, որ Աստուած կ'ըսէ, ես քեզի համար ծրագիր ունիմ։ Տարիներ առաջ երիտասարդներու համագումար ըրեր էի, եւ ամէն մէկուն ճերմակ թուղթ տուի այսպէս։ Ըսի, ճերմակ թուղթին տակը ստորագրէ։ Ֆրանսայի մէջ անկարելի է ատիկա։ Երբեք չեն կը ստորագրեր ճերմակ թուղթի տակը։ Քանի որ վերը ինչ պիտի գրուի, չես գիտեր։ Մարդը ինչեր կրնայ ասել քեզի համար։ Բայց ըսի, նայեցէք, ստորագրենք եւ այս գրութիւնը Յիսուս կը լեցնէ։ Դուն պատրա՞ստ ես առանց գիտնալու, թէ Յիսուս ինչ պիտի ըսէ քեզի, ստորագրես։ Ասոր կ'ըսենք իրական հաւատք։ Ես պատրաստ եմ, Տէր։ Ես կը ստորագրեմ։ Եթէ ինծի կեանք տուիր, լեցուր պայմանագիրը, դուն լեցուր։ Դուն լեցուր պայմանագիրը, ես կը ստորագրեմ։ Ես պատրաստ եմ քեզի համար կեանքս տալու։ Օգնէ միայն այս ստորագրութիւնիս հաւատարիմ ըլլամ։ Հասկցա՞ք այս ճերմակ թուղթի պատմութիւնը, ժողովուրդ։ Հիմա տա՞նք ձեզի ճերմակ թուղթեր։ Ոչ թէ արդէն, չէ, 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 չէ։ Կամ ես մը կեցիր, սպասենք մի քանի, մտածենք մի քանի շաբաթ։ Եթէ ըսիր կը մտածենք, ըսեր է թէ Յիսուսին չես ճանչնար։ Բայց Յիսուսին ճանչցողը կ'ըսէ՝ ամէն կեանքս քեզի է, Տէր։ Հալելույա։ Յիսուսին ճանչցողը կ'ըսէ՝ ամէն վայրկեաններս քեզի, գործածէ ինձ։ Աշխարհի ամենէն տեֆոյով նոյնիսկ մարդը կը գործածուի Յիսուսով։ Ամէն տեֆո ունեցող կա՞ այստեղ սրահի մէջ։ Հա, լեցուն։ Առաջինը այստեղ ենք սկսենք։ Մենք երեքով տեֆոներուն գլուխն ենք։ Ալելույա։ Ամէն, այո, անոր համար կը գործածուինք։ Բայց եթէ մեր մէջ մէկը ըսէ, որ ես դիպլոմ ունիմ, ես գեղեցիկ եմ, ես լաւ եմ, ես գիտեմ, հեչ, Աստուած քեզի չի գործածեր։ Աստուած տեֆոներով կ'աշխատի։ Քանի որ տեֆոն շտկող Աստուածն է։ Ամէն։ Ուրեմն տեֆո ունեցողներ, ուրախացէք։ Յիսուսին ձեռքը բռնեցէք եւ ըսէք. «Տէր, տեֆոյով ինծի գործածէ», բանը, Մովսէսին նման։ Թոթով էր, բայց նայեցէք ինչեր ըրաւ։ Պօղոսը մարդասպան էր, ինչեր եղան։ Երեխան մանուկ էր, Երեմիան մանուկ էր, նայեցէք ինչեր ըրաւ։ Հալելույա։ Գեդէօնը վախկոտ էր, նայեցէք ինչեր ըրաւ։ Փառք Յիսուսի։ Աղօթենք։ Շնորհակալ ենք քո խօսքին համար, Տէր։ Մեզի պէս մարդկանց կը հասցնես յաւիտենական խօսքեր, կեանք փոխող խօսքեր, նպատակ փոխող խօսքեր։ Շնորհակալ ենք այդ բոլոր բաներուն համար, որ պատրաստեր ես մեզ համար։ Մենք չենք գիտեր, մենք չենք տեսներ, մենք թերեւս այսօր մեր ամէն օրուանով զբաղուած, ընկճուած կ'ապրինք, մեր հիւանդութիւններով, մեր ցաւերով ընկճուած ենք, տարբեր տեղերէն կ'անցնինք, բայց Տէր, մենք եկած ենք հաւատքով նաեւ, հասկնալով եւ հաւատալով, որ դուն ստեղծեր ես մեզ նպատակի համար։ Կ'աղօթեմ, որ այդ նպատակը այսօր ես ապրիմ աւելիով, իմ քոյր եղբայրները, եկեղեցիով միաբանուած, միասին օգնելով, իրար քաջալերելով, սորվինք, ապրինք իրար հետ քու կամքիդ մէջ։ Տէր, եթէ տկարութիւններ կան, եթէ մեր մէջ, ով Տէր, վիճաբանութիւններ կան, եթէ մեր մէջ, ով Տէր, այդ խօսքերը կան, որ մենք չենք գիտեր, չենք կրնար, մեզ, ով Տէր, հասցուր այդ հաւատքի քայլին, որ կարողանանք ըսել Պօղոս առաքեալին նման. «Ամէն ինչի կարող եմ անով, որ զիս փրկեց»։ Այս խօսքը թող դառնայ մեր շարժառիթը, քո խաչին նայելով եւ յարութեան նայելով։ Քեզ կը պատուենք եւ կ'օրհնենք, օրհնեալ է քո սուրբ անունը, հալելույա։ Ամէն, ամէն եւ ամէն։ Տէրը օրհնէ։